эргим чонум! Шагаа таварыштыр силер бүгүдеге Тываның Ойнаар кыстар театрының мурнундан байыр чедирип, чолукшужар-дыр бис. Өгбелеривистиң чолукшулга ёзулалын сактып көрээлиңер. Амыр-ла дээш, бичии кижи ийи холун бурунгаар сунуп, үзеш кылынгаш, улуг кижиниң ийи холунуң адаандан дозуп салыр. Амыргын-на бе? Амыр, амыр, амыр-дыр. Бир эвес дең эжи таваржыр болза, кайызы мурнааны алдыртан өрү чолугар? О, амыргын-на бе? Ой! Черле улуургавас, биче сеткилдиг болур дээш, алдыртан өрү чолукшуурун кижи бүрүзү оралдажыр. О, күжүр аңгыр-оол, арныңдан өрткүп турар кылдыр дүрүпкен шел сен, чолукшуулу че. Бир эвес чеңин берзенип алган кижи болза, ыяап-ла чеңин эткеш чолугар. Амыргын-на бе? Амыр, амыр. Оон ыңай чолукшуурда хүндүлээри улуг назылыг кижиге ак чүвени сунар ёзулуг. Ак чүве дээрге кадак, дадаазын, оон ыңайлаарга ээрип каан шүңге чедер. Амыргын-на! Амыр-ла, амыр! Ыт коштуңаа хана сол-ла бе? Сол-ла, сол. Буяным чедер-ле болзун. Ындыг-ла болзун ам. Шаг чаагай! Шагаа!